ma peast ütleks, et me räägime sellest suurusjärgust, et noh, kui meil on täna üks leibkond Eestis, kus on ikkagi ideaalsestes tingimustes 200 keskmise või ütleme mediaanpalga teenijat, et see annab siis netosissetulekuks ikkagi juba summa, mille eest ma arvan, et on võimalik kenasti ära elada, et jah, omaette ongi see, et mis me nagu oma elult ootame, et me inimesed ju kogu aeg ootavad midagi paremat, et noh, ma mõtlen ka selle peale, et kus ma elan täna ja kus ma mõtlesin, et kui oleks tore elada, kui ma hakkasin ülikooli lõpetama, ma väga unistasin, et oleks piisavalt raha, et osta Õismäele sinna kuhugi Servendal üks väike ühetoaline korter, vaatasin hindasid. Noh, see oleks sel hetkel olnud totaalselt ma oleks väga rahul olnud, kui ma oleks selliselt suutnud ära osta. Et eks need ju inimeste ootused oma elu järele pidevalt kasvavad ja esinest on hea, et see ongi see, mis paneb lõpuks majanduse liikuma. Et kui ma olen kogu aeg nagu õudselt rahul sellega, mis mul praegu on, et sellest hästi tänapäeval väga moekas on ju teooria, et tuleb siis nagu olla rahul sellega, mis on. Et see, ühelt poolt ma nagu mõistan, see on väga vahva, aga ma kardan, et ühiskond nagu tervikuna niimoodi ei toimiks, et nii hakkavad vist inimesed lõpuks kuskil nälga surema, kui kõik on õudselt rahul sellega, mis kogu aeg on. Et see on edasi viiv jõud, et me kõik tahame rohkem teenida, palka küsida, paremini elada. Et iga ühe jaoks see paremini elamine on muidugi erinev, kuid just see soov, et oleks paremini ja et saaks natuke rohkem raha, et see tegelikult ikkagi viib edasi. Ja elamisväärne palk iseenesest on jällegi selline subjektiivne kontseptsioon, et see võib olla äärmiselt erinev nii-öelda erinevate indiviidide jaoks. Et selles mõttes, et kui nüüd väga-väga julmalt numbritesse näiteks minna, mis see siis elamisväärne palk on, elamisväärne palk võiks olla selline palk, mille puhul siis mingisugused nii-öelda kaootilised hinnatõusud nagu kohe mitte mingisuguseid probleeme ei tekita. Elamisväärne palk võiks olla teoreetiliselt selline palk, et kui sul on küttearve 130 eurot ja siis järgmine kuu on 160, et sul ei juhtu sellest midagi. See juba on, ütleme, seal võib hakata arutama. Ja aga loomulikult väga paljud inimesed leiavad, et see elamisväärne palk on nagu kuskil hoopis teises kohas, et see on ikkagi nagu, kuidas nüüd öelda, süsteemi fantastiline puudujääk, et nad peavad sõitma nagu Volkswagen Passatiga, mis on 8 aastat vana, mitte Mersuga, mis on 1,5 aastat vana. Ja seda kõike peaks saama justkui palgast finantseerida ja kui seda ei saa, siis on kuskil ebaõiglus. Kahju öelda, aga päris nagu ei ole. Ma arvan, et seda elamisväärse palga elamisväärsust iseloomustab hästi ka see, et tänapäeval Euroopas laiemalt, aga ka peale Ukraina sõda Eestis me näeme, et siia on saabunud palju inimesi tööle välisriikidest, kes võtsid vastu ametikohti, kus väga pikalt ei olnud ühtegi tahtjat, et eestlased ei tahtnud minna kuhugi farmi tööle, eks ei tahtnud minna lihttööliseks kuhugi tehasesse. Siuke töö sellise palga eest vaadates nagu nende ukrainlaste meelust, kes on tere ametikohtadel läinud, nemad on siin üsna õnnelikud, eks. Et see on väga palju suurem raha, kui nad oleksid oma koduriigis unistanud ja saavad lõpuks ka siin parema elatustaseme, kui neil kodus oli. No meie uuringud näitavad, et eestlane tahab keskmiselt 20% rohkem palka teenida, kui ta täna teenib. Tööandjad tulevad kaasa ainult palgakorrektsiooniga kuni 10% umbes tavaliselt aastate lõikes, ehk siis inflatsiooni raames siis üritavad nagu tasa teha seda. Et kuidas siis tööandjad ja need töövõtjad siis omavahel saaksid nagu seal keskteel kokku või et miks Eesti tööandjad ei suuda siis seda ootust täita? Mis teie näete? Eesti tööandjad on isegi väga tublid siin minu meelest olnud, et meil aastal siis 22-23, kui ma õigesti mäletan, keskmine palk kasvab see meil 11%, eelmine aastas oli kuskil 8% ja kui mõelda, mis ajajärg siis meil oli, et majandus oli justkui languses. Samal ajal palgakasv väga-väga kiire. Et Eestis tegelikult, kui me võtaksime ajaloolise pika perspektiivi, siis me oleme vaieldamatult üheks kõige kiirema palgakasvuga riike kogu Euroopas, et sellised need meie suured eeskujud kuskil Lääne-Euroopas, Põhja-Euroopas, seal ei maksa unistada ka, et palk niivõrd kiiresti kasvaks, kui Eestis on kasvanud. Et iseenesest me siiamaani oleme sellega väga hästi hakkama saanud. Ja eks see selline palgasurve ja inimeste vajadus rohkem teenida, et ta on ka nagu kokkuvõttes, ma arvan, tööandjatele ja ettevõtjatele hea, et kui siin oleks sellised õnneliku näoga naeratavad inimesed, kes ütleks, et ei, tead, mul ei olegi vaja palka tõsta, et mul on kõik nii hästi, et ega siis ettevõtja ei pea ka mõtlema, et kuidas rohkem raha teenida, et saabki vanaviis edasi panna.